Yangu. Ha? Ino telefoni yangu. Utsodja nipase ni telefoni yangu. Ah. Bon, kuswanya rugo zabe go djari, ari couper telefoni yangu. Ça fait quoi? Angalia. Na kaubelwa ma mission, fanya mission, bese usitouche wami. Elewa? Mndru ufanya hazi yahe hunde betise de hono kia. Balia, balia. Wangu sa fanya événement na mauri isi filmewe. Filmewe. Polisi wanda fanya hazi yaho de hunde, wausi ndro kipe na wami. Ah. Enda fanya hazi yaho de kocho nkali na rukutini. Amu filme de gouverneur Fazuli. Sisi ufilme wawe, amu mtsade Fazuli, mfanye ndrongo zangu. Kamwambia ile, angalia. Arsène, Arsène. Awa watabisha information. Watabisha information. Watabisha information iliyo hali. Angalia, wanyu, angalia, wanyu. Bwana gouverneur, samahani, idjo pendza rabi iza hu lawana na habari zinu zili pvanu. Ndo ikamba kasi dunga sharia, ino ndo kudini hijiri pvanu. Ngo mndru kasi dunga sharia. Yaani, pvanu wandru na ndino, wandru wa mamamburu ya bureau de vote. Naam. Wao ngopvo procédure yarongolwa clair harumwa code électoral. Amba mndru kawa ake mamburu, nge lazimu mijarada ya lazimu ya déposer. Ikatolwa délai le 25 au 30 décembre. Amba lazimu ya déposer we habi ceci. Voilà. Donc, mijarada ya déposer wa, candidature zibalwa, uretenwa wandru. Halafu wandru waretenwa, mfumo wa pvira ule, wakurwa fa information, wanu wapvingi wandru wao wadja nao. Welewa? Wandru wao tu wala kawapvira harumwa procédure normale, ala kwasina de dossier. Donc, wangu wanyu makandida ngumonao ndzia ndini? Ngerona amba yo ndzia yo tse haki. Wangu watsa wa ndino. Welewa? Welewa? Yaani ngerona amba wangu mtsabu widzi utsofa ntshihe. Welewa? Yene no ngorongwa mbano. Mutsia wangine, mutsia watu. Il n'y a pas de loi, il n'y a pas de règle. Msadjaja tu wandru wangie. Haya nangie basi. Sababu bwana candidat ngu mna Rielewa basi zintsi vote, c'est tout. Zintsi vote, tout sauf des élections. Zintsi vote, rielewa. C'est tout ce qu'on voulait savoir. Bano. Bwana Abdallah Said Saruma, burji lwa wandru harumwa yi formation, ridjo pendza ridjuwe, na ngo candidat, ridjo pendza ridjuwe zi fikira zaho. Bila kasina do dossier, watsipitsa harumwa yi sesi. Wao ngwa exécuter. Bani wanu kwangia udjedje. Watie watu watie. Wao rari ngata wandru walio kanaleni masanzeni wadjangie. Eka msita sharia. Haya, bismillah. Wewe ujinga uwo swafi.